Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi balik lagi self vlog dengan Kang Mas Channel. Jadi kali ini gue pengen bahas laptop yang kisaran harga 2 jutaan. Laptop Dell Latitude 3330. Laptopnya kayak gini. Laptop mulus. Segini lah. Ini sekelingking segini, lumayan tipis untuk laptop 2 jutaan. Terus dia ada port HDMI, ada port USB, kelihatan ya. Nah, ini fan-nya, ini SD card. Nah, ini tampilan depannya. Terus di belakangnya ada charger, apa sih, colokan charger. Terus tadi di sebelah kiri USB port 1. Ini ada tambah 1, 2, jadi 3. 3,5 jack, kabel VGA dan RJ45. Udah sih itu aja. Belakangnya kayak gini. Oke, langsung kita coba nyalahin. Ini laptop masih harddisk 500, harganya 2.200.000. Kok miring ya? Nah, ini sengaja gue pakai Windows 7 karena masih harddisk. Tapi kalau teman-teman mau pakai Windows 10 masih harddisk boleh. Kalau mau upgrade ke SSD juga boleh, atau upgrade RAM 8 GB. Ini laptop ready banyak. Kalau kemarin buat teman-teman yang nanya, Ryzen 5 Pro-nya stoknya udah habis. Dan begini laptop Dell. Terus ini gue biasa pakai buat Photoshop sama Illustrator, terus sama buat editing dikit. Tapi karena masih harddisk, jadi ya speednya nggak secepat SSD. Kita coba DXD up. Ini ready banyak ya teman-teman ya. Nih, kelihatan nggak? Harus dideketin kayaknya. Core i3 RAM 4 GB. Core i3 nya 3217 CPU, 3217U CPU, 1,8 GHz 4 CPU. Ya, untuk displaynya itu Intel HD Graphics 4000. Ini laptop sebenarnya enak banget, bukan sebenarnya, ini emang enak sih. Sampai sekarang pun gue lebih milih Dell ini dibandingin Lenovo ThinkPad. Kenapa? Karena emang laptopnya enak. Tinggal dipoles ke SSD, habis itu jadi mantap sih kalau menurut gue. Ini aja juga udah kenceng, udah enak dipakai buat sehari-hari. Ini RAM 4 GB, harddisk 500. Mana? Ini dia. Harddisk gue bagi 221 sama 224. Tapi kalau teman-teman mau upgrade SSD bisa banget, tinggal nambah 200.000. Kalau mau upgrade RAM 8 GB jadi nambah 300.000. Jadi kalau mau RAM 8 SSD 128 cuma 2,7. Nah, kita coba kita coba YouTube-nya. Terus juga yang gue suka ini layarnya enak sih sebenarnya. Buat gue yang pakai kacamata, layarnya enak. Layarnya apa sih? Lumayan enak. Bukan lumayan, emang enak. Nggak tahu ya, gue suka banget Dell sih. Semenjak gue megang laptop Dell tuh kayak genggaman gue ke Dell. Terus gue suka desainnya, ini gue juga suka. Karena laptop 2 jutaan dia dapat bahan kayak gini jarang banget.
Ini YouTube Premium enggak. Kita tes suaranya. Masuknya Valorant dan main sebagai salah satu agen global. Kayak gini suaranya. Buat teman-teman yang musik lovers sih, ya mungkin gue cobain kemarin HP terus kesini ya beda, karena ya harganya beda. Terus yang HP emang soundnya bagus banget gue bilang. Tapi ya ini udah cukup sih, udah enak. Cuma kalau perbandingannya sama HP kemarin, lebih enak HP. Terus apalagi ya, kamera juga standar. Kalau sound sih menurut gue nilainya 7 dari 10 sih. Masih lumayan enak buat gue yang suka apa musik. Terus ya bandinginnya sama HP kali ya kemarin ya. Terus apa lagi ya? Nah ini udah ada Bluetooth. Jadi kemarin kan ada beberapa laptop Lenovo ThinkPad yang gak ada Bluetooth ya. Kalau ini udah ada. Semua Dell yang masuk ada. Udah dicek. Menurut teman-teman nih gue perlu benchmark gak nih laptop, maksudnya poinnya berapa kayak HP kemarin. Tapi kalau ditanya poinnya berapa mungkin gak sebagus HP kemarin yang pakai prosesor AMD Ryzen ya. Kayak laptopnya ini enak, desainnya bagus, udah HDMI, Bluetooth. Oke, gitu aja self vlog kita kali ini. Makasih buat yang nonton. Kalau mau order bisa WhatsApp ke nomor yang di bawah. Makasih.